lagi bersama saya Hypixel HD. Dan sekarang ini saya membuat tutorial membuat mesin waktu. Waduh, mesin waktunya itu menurut saya itu cuma dari siang malam, pagi siang malam sore dan malam pagi lagi, kayak gitu ya guys. Dan semoga kalian suka dan bisa video ini bisa menjadi bermanfaat supaya kalian bisa tutor lagi ke orang-orang dan dapat subscriber banyak ya. Oke, kita mulai saja. Oke guys, dan kita membutuhkan beberapa blok dulu guys. Oke guys, jadi kita mempunyai ini block of quartz, terus pillar of quartz block, itu pressure iron pressure flat, dan jadi flat quartz block apalah gitu. Dan juga pintu besi, dan juga kita membutuhkan tuas. Dan dan kita juga membutuhkan comment block guys. Oke guys, kita sudah dapat comment block. Dan aduh, salah. Aduh. Oh iya, betul guys, di sini guys. Kita tulis sini aja guys. Waduh. Time ini guys. ADD terus kita pencet 100. Nah, oke guys. Kita tutupi dulu dan kita taruh ini. Dan coba kita lihat nih. Waduh, salah. Waduh guys, salah. Ternyata ini harus repeat guys. Jadi diulang-ulang gitulah. Lalu kita taruh, waduh, tuasnya dulu guys. Aduh, salah. Oke, kita taruh tuas dan oke, coba lihat nih guys. No guys, malam. Ini bentar lagi pagi nih guys. Waduh. Oke, pagi. Nah, itu kan jadi mesin waktu guys. Oke, kita buat dulu ya guys mesin waktunya. Hiasannya dulu. Waduh, saya lupa dibersihin. Waduh. Oke guys. Oke guys, sudah ada ini. Udah ada. Oke, segini saja cukup ya, cukup. Lalu kita taruh quartz di sini. 1 2 3 4 saja guys. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Oh iya guys, kita juga butuh tangga atau apa, lupa namanya guys. Nih, stairs guys, stairs. Waduh. Oke. Oke guys. Oke guys. Nah, seperti ini guys. Oke guys, kita lalu taruh ini guys, taruh ini. Biasanya biar lebih bagus lah guys, lebih bagus. Oke. Waduh, kayaknya ada yang salah nih guys. Ini kayaknya kurang pas dah guys. Oke, kayak gini aja dah, lebih bagus. Oke guys, dan ada
Ya apa tuh, misalnya ada yang mau nanya kenapa saya buat ini dan kenapa saya jarang upload video guys, karena males aja dah. Dan subscriber saya kan sekarang sudah 30 subscriber, dan saya ini pengen apa tuh ngerayain dengan buat video tutorial ini ya guys, tutorial ya. Dan oke. Aduh, salah. Oke guys, seperti ini saja ya guys. Aduh. Lalu lalu ini. Oke, kita itu bisa kebuka. Lalu kita hanya perlu taruh ini aja. Oke, atasnya kita pakai ini. Oh ya guys, dan saya lupa slab. Aduh, slab. Oke guys, kayak gini aja ya guys. Nah, good nih guys, good. Ntar dulu guys, kita beri hiasan luarnya dulu. Waduh. Oke guys, dan jadilah mesin waktu. Waduh, oh iya guys, kita kasih kaca ada di sini, kaca. Oke guys, kita taruh kaca di sini. Waduh. Oke kaca, oke. Dalam hitungan. Saya suka guys. Dalam hitungan 3, 2, 1. Oh my god. Oke guys, itu bintang-bintang itu muter-muter guys. Oke, pagi lagi. Oke, kita berhentiin dulu guys. Oke guys, mungkin segitu saja video kita kali ini. Saya membuat ini karena spesial 30 subscriber. Dan jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe. Dan video tutorial ini video tutorial saya yang pertama ya guys, tutorial pertama Minecraft membuat mesin waktu. Dan bila kalian pengen membuatnya itu simple banget ya guys. Nah, kalau pengen tahu itu kasih tahu ke share teman kalian biar mereka tahu cara membuat mesin waktu di Minecraft. Dan apa ya guys, lupa saya. Dan kalau pengen itu kalau bisa share ini ke teman-teman kalian, lalu suruh minta mereka untuk ngebuat untuk itu mensubscribe saya ya guys. Saya kalau udah 50 video 50 subscriber, saya akan buat animasi ya guys, animasi. Oh great ya, salah mulu. Animasinya itu spesial 50 subscriber. Dan target like video ini hanya 5 like saja, gak usah banyak-banyak. Dan saya ingin mengucapkan terima kasih yang telah menonton, dan semoga ini menjadi bermanfaat, dan bye.